Hola castigados, hace meses que tengo este maletín de LumenKey pendiente de estrenar. Es el teclado LumenKey 60LX, del cual haré una review mientras monto mi teclado custom crema. Y empezamos con el unboxing. Dentro del compartimento de arriba se incluye un destornillador, un set de estabilizadores, switch pad y tornillos de recambio, los stub shims, gaskets y el O-ring, espumas para realizar el force break y una guía rápida para el montaje gasket y O-ring. Luego el PCB 60%, que en mi caso es la versión hot swap con cable. Un kit con todos los foams y el plate que elegí de policarbonato. Por último, la propia caja del teclado LumenKey 60LX. Esta es la variante de color cream y la primera razón de llamar a este teclado custom crema. Es una caja de aluminio con muchos detalles como veremos. Lleva el peso de latón incorporado en lo que es el compartimento para las baterías en la versión con PCB Tri-Mode. La conexión al PCB es mediante cable plano flexible FFC. Es un diseño de caja de dos piezas, con top case y bottom case, donde la carcasa inferior queda expuesta por los cuatro costados con un estilo propio, que le da una personalidad que me gusta. En la parte inferior de la bottom case está presente el símbolo LX con un estilo artístico. El puerto USB-C está centrado y también centrado entre el top y el bottom case. El peso de la caja vacía es de casi 750 gramos. Para los estabilizadores estrenaré los Durock V3 que tenía comprados hace un año y todavía no los había probado. Son Screw-in y es la variante Nero, que son full black. Los dejo montados y lubricados ya preparados para ensamblar en el PCB. El PCB es hot swap con socket Kyle, soporta múltiples layouts y no tiene iluminación de LEDs. Es el momento de atornillar los estabilizadores al PCB. Y ahora de validarlos. Para ello usaré unas keycaps crema, aunque no son las que llevará el teclado. Estabilizadores probados y Durock V3 aprobados con buena nota. Seguimos con el montaje, situando el plate foam sobre el PCB. Y a continuación sobre él el propio plate. Los switches son los Gateron Ink V2 Pro Black, lineales, prelubricados y de recorrido completo 4 mm, con una fuerza de actuación de 60G y de 70G al fondo. Los quería así duros, lo bastante como para soportar unos keycaps de peso pesado. Así nos queda el sándwich con todos los switches insertados. El LumenKey LX60 soporta dos tipos de montaje, el O-ring mount, donde esta junta tórica da vueltas al plate PCB, o el gasket mount, que es el que emplearé. Tenemos que colocar estas juntas de silicona en el plate. Solo entran correctamente en una orientación. Y hay que ensamblar un total de 4 gaskets. Vamos a separar las dos partes de la caja retirando los 8 tornillos. Aquí muestro bien cómo es el diseño del top case y su tira de acento frontal, que además es intercambiable, va sujeta por unos tornillos. Y así en detalle la parte inferior de la caja o bottom case.
Ahora toca colocar sus pies, que no son adhesivos, van encajados en la caja. Luego ponemos el case foam al fondo de la caja y también usaré el segundo case foam que trae el kit. Es el turno ya de conectar la placa hija con el PCB mediante el cable plano y ensamblar el conjunto en el bottom case, quedando los gaskets del plate apoyados sobre la carcasa inferior. Para completar el montaje solo queda situar de nuevo la carcasa superior y atornillar ambas partes. Y el montaje del teclado LumenKey 60LX está listo a falta solo de los keycaps. Para los keycaps, los elegidos son un set de OKeys que son keycaps completamente de metal. En particular es un set de la colección Retro 80s, la variante en color beige crema. Aquí la segunda razón para llamarle teclado Custom Crema. Sobre estos keycaps de metal de Aukis prepararé una review específica. Son de profile cherry y así de bien lucen en el teclado. Vamos a ver cómo queda el peso del teclado completo con los keycaps de metal. Casi 1,5 kg, se dobla el peso de la caja vacía. Del color y tacto de este paño surgió la inspiración para el teclado Custom Crema y frotando la alfombra mágica se materializó. De aspecto cremoso y tacto sedoso. Vamos a verlo ya en el escritorio. Y a continuación, la prueba de los estabilizadores y de escritura. El LumenKey 60LX es un excelente teclado custom con calidad premium a un precio accesible. Lástima que no habrá otra ronda de compra grupal, aunque todavía quedan algunos en stock. Los keycaps de Aukis se sienten muy confortables al tacto y con un sonido relajado y grave con una firma sonora diferente a los ABS y PBT. A nivel estético, combinado todo en tonos beige y crema, ha quedado con un estilo elegante y clásico. Así que es crema para la vista y cremoso para los sentidos del tacto y el oído. ¿No quería crema? Pues toma 3 tazas. Dale like al vídeo, suscríbete al canal, hasta el próximo castigo.